Dwi'n ôl. Dyma 5 peth arall o'r we mis ma. I ddechrau, beth am bach o hwn? A hwn? A bach o hwn? Ni'n dechrau mis yma gyda Harry Potter. Ie, fi'n massive fan. A dwi wedi darllen y llyfrau tua 100 miliwn o weithiau. Ond mae Pottermore, sef wefan i fans Harry Potter, wedi cyhoeddi quiz newydd sydd yn dweud beth yw eich Patronus. Patronus. O, chi'n gwybod, y thing sy'n ymladd Dementors. Dwi'n Dementors? Just darllen y llyfr. Mae lot o bobl wedi bod yn siomedig I ddweud y lleia. Your Patronus is... that? A weasel? I wanted it to be something a bit more strong and aggressive. Wait, I'll see what people replied that they've got. A monkey? Why does he get a monkey? I want a dolphin. That's cooler than a weasel. Ac os ydych chi eisiau gwybod beth yw'ch Patronus chi, ewch I pottermore.com. Dwi'n siŵr bod lot o ni, pan yn blant, wedi cael sgidiau yn goleuo fyny. Wel, mae Nike wedi creu rhai I oedolion. Dwi'n credu fel hyn hefyd byswn i'n ymateb os o'n i'n cael par fy hun. Lime green. Oh! Get out of town! What? Look! What? You gotta be kidding me! Mae'r fideo yma wedi bod bob man ar y we yn y mis diwethaf. A chwarae teg, mae yna reswm da am hynny. Mae'r gwerth o'r hufen yma yn enwog am chwarae gyda'i gwsmeriaid. Bon appetit! Iawn, fi'n gwybod nes I wneud special ar anifeiliaid mis diwethaf. Ond dyma un stori cute am wywer fach goch gafodd ei fabwysiadu yn Amsterdam. Y wywer! Erbyn hyn, mae'r wywer wedi mynd off I fyw ei fywyd yng nghoed Amsterdam. Gobeithio gawn nhw weld ei gilydd rhywbryd to. Ni'n mynd I orffen fideo yma ar nodyn bach WTF neu BF. Beth? Chi siŵr o fod yn meddwl pam dwi'n cyflwyno'r fideo yma mewn studio gwyn, really plain, boring. Dyma clues I chi. Ac os chi ddim yn gwybod be dwi'n siarad am, gwiliwch y fideo yma. Dyma fideo sydd wedi cael ei ryddhau yn Japan gan cymeriad o'r enw Pico Taro, lle mae'n dawnsio a chanu am beiro, pinafal ac afal dychmygol. I weld y fideo yn llawn, cliciwch ar y link o dan y fideo. Cofiwch I danysgrifo ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook. Go!